Show your new toys. Wow, galing kami nagsimba tapos dumaan kami ng Binisi Sayon. Nakabili ng New toys? new toys. $5. Go, go, go. New toys. Bye-bye. Bye-bye, Binish. Say bye-bye, Binish. Bye na. Bye ka na sa Binish. Bye, Binish. Si Chay Chay. Si Chay Chay ang walang nabili. Sali-sali din si Sayla eh. Sayla. Sayon. Yay! Go up, up! Sis. Dati pumunta kami dito, di pa marunong eh. Ngayon. Master na siya, master. Up, go up. Go up. Kanta-kanta pa eh. Go, go, go. Slide. Slide. Go, go, Chayuni. Going down. Go down here. 3, 2. Go. Go. Yay. Good job, Sayon. Going home now. Say, bye-bye, City. Bye-bye ka na kay City. City. We go to snow? Wala eh, di nakadala ng ano eh. Susuotin sa snow si Sayon eh. Last day pa naman ngayon. Dapat sana mag-ano siya, mag-slide dun sa snow. Sa linggo na lang punta kami ng Corin ulit. Bye-bye!